Amayani digo tukunya chaka korase county ya Kisii. Asaba menyibe wadi ya Nyakoe imeye kinyoro kiabu matara inakiogiro tu igori tukolera robe sokia na koru murungararia aseba koro bikana igoro yokorosigwa we para seba bateba mnani igo epare yo etarosiri buya asebono bamumochi omo contractor oyo aetwe korosia epare yo asate bateba mna takoleti igasi ere engia asebono baboria aba mwemsi wensemeyo kwana kinga epare yunkoroswere mwemsi we wodi yo nigaika Cosmas oyagi nigaikirana ase ensemeyo asaba ine keribuna nigo epare yo era chikoligere buya nabo igo koroswa buya boikiranu Chasa Maria tankuru kujoni elinde mabuko yo bigito mabukando se tono gaiga epare ye kurutwanya orumbwa ke mbwate myaka 58 yanya gukunwa tato kure onderete sokro cyane cyakure banki netie bataro kipare konyegari go bokombe no nemo abantu baminto mukorakero mwishimi wa chinkobi kento ke komentera abanyina aba una bariga na ubangete nande mirimo ekoruya security maiga nchono mochama ni nyumba 10 kubwike nyoreke igagiro kunyakiogiro tu nyakiogiro 1 egento kende ntaito kuchigoteba epare enera yalo chokotwa amagenderero amanese ngenjo echiro etanya kwa iri mata lakini gotokorondi iranda igurari tumochikwenda nyakwa one ne round entanga nare ko barimere pare na ko babekro moromu na baraba test obwansu bwa kachikura amekuja amezungumza na chief officer wamekubaliana ya kwamba hii barabara itawekwa maramu yote sababu barabara nilikuwa nimeiwekea 4.5 sasa problem ya contractor anaenda na quote pesa kidogo so ameambiwa atengeneza tena quotation nyingine upya lakini aendelee kuweka hii barabara maramu yote